Muoz-doic zien hnamv, zoux faaux dịch vụ du lịch Bến Trúc Quỳnh doic muoz-doic yiem deix hnangv, yiem da'fin siec Thụy Sĩ Sapa, muoz-doic fin-mienh zoux yiem naaiv Bến Trúc Trình Tông Bangc Buatc Leiz yiem deic-bung daaih zoux faaux dịch vụ du lịch nqorngv buonc bouh hnangv siou nyiemc goiv tiuv seix zaangc. Yiem ninh zingh ih hnoi muoz muoz-doic jiex yie taux buangh hmien yietc huov mienh yiem da'fin Trình Tông zoux faaux nyanc hopv, jangx gong, gan hungh zoux faaux dịch vụ du lịch yiem camv jiex hnangv haaix nor oc. Duqv 10 lengh hnyangx jiex huov mienh gorx Bienh Gueic Luoqc yiem xã Sengx Laangx da'fin siec Thụy Sĩ Sapa korv dịch vụ homestay daaih buatc maiv kungx maaih i phòng biaa zungh coux daaih bueix fu-sux khách du lịch. Daaih aengx duqv nhu cầu gunv zoux gunv hnangv bun khách du lịch mbaeqv yiem 2015 hnyangx gorx nor huov mienh cuotv zinh koi jangv faaux 10 lengh norm phòng zipv duqv maaih 50 laanh khách. Gitv horpc jiex jienv dịch vụ homestay, huov mienh gorx luoqc Bến Trúc aengx maaih guoqv dịch vụ ka'lengc hnangv ndie nzauc sin, comc, jauv quảng bá cuotv jangv taux khách du lịch yiem gu'nyuoz jiex yiem ga'nyiec guoqv. Quảng bá duqv homestay dịch vụ nzauc Iu-Mienh nyei ndie, comc comc, gorx luoqc zuqc ganh hoqc tim tiếng Anh daaih giới thiệu bun khách ga'nyiec guoqv guoqv sản phẩm jauv dorngx check in, trải nghiệm yiem deic-bung, thu hút duqv khách du lịch, quảng bá sản phẩm cuotv jangv. Gorx nor huov mienh zuqc aengx liepc benx website maaih mbuoqc heuc zoux Miss Mei Kieu Homestay, maaih nuqv jauv mingh fangx dịch vụ du lịch jaax jauv lệnh đặt phòng. Doic naaiv gaeqv zoux mv zeiz kungx tengx bun khách du lịch mbienc mbaeqv gorx nor huov mienh aengx maaih khách gauh camv siou nyiemc gauh hnangv. Jongc benx yietc hnyangx dangv zoux saeng-eix dịch vụ du lịch, gorx luoqc nor huov mienh aengx maaih siou nzuonx 100 ziouc zinh gan nqaang funx cuotv zinh gorn. Muoz-doic zien hnamv, naaiv hitv yie Trình Tông maaih hmien yiem gorx Bienh Gueic Luoqc nyei dorngx zipv khách du lịch taux daaih dingh zaux naaiv. Naaiv hitv muoz muoz-doic jiex yie jauv gorx gorngv waac mangc gaax gorx ninh zoux dorngx daaih zipv khách du lịch hnangv haaix nor oc. Gorx, nyungc yie mbaeqv San Meic yiem đài phát thanh truyền hình Luoqc Hei buatc norm duqv gorx jiex mbuo gorngv leiz zingh Iu-Mienh waac ih hnoi oc. Nyungc gorx, gorx mbuo dongh haaix daaih mbaeqv youc koi dorngx daaih zipv khách hnangv naaiv aqv? Yie mbuo dongh nyei 2012 wuov koi zipv khách daaih 11 hnyangx aqv. Nyungc dongh haaix daaih hnangv haaix mbaeqv gorx youc genv koi naaiv daaih zipv khách daaih mbuo zoux gong zoux mingh zoux. Mbuo zanc wuov zanc camv nyei, ninh mbuo heuc gorngv mingh gorngv daaih mbuox mbuo koi naaiv bun janx daaih dingh nyei, mbuo duqv cin baav nyaanh haic, gorx haic deix mbuo zoux gong mv zuqc mingh zoux bietv. Wuov zanc wuov jomc haic mbuo oix zoux naaiv cingx daaih buatc mienh muoz zoux duqv maaih mbuo zuqc zuotc jienv zoux. Nyei cuotv daaih buatc gorx mbaeqv zoux ba'ziex zoux duqv dorngx yiem maiv jangv ba'ziex mbaeqv taux ih zanc maiv gorx zoux duqv faaux duqv taux jangv ba'ziex leh. Yie gorx cuotv zoux nyei wuov zoux tengx loz-biauv wuov zoux nduqc i phòng biaa zungh coux hnangv. Zoux zoux nzuonx taux 2015 naaiv cingx zoux duqv naaiv norm, cingx daaih gorx jangv deix, gorx duqv kaeqv gorx camv. Nyungc duqv hiuv taux naaiv hitv naaiv gorx zoux naaiv, mbuo zoux biauv daaih zipv kaeqv taux hitv khenc jauv gorx aengx ginv horpc jiex jienv aengx zoux nzaaux Iu-Mienh nyei ndie naaic, lorqc aengx zoux naaiv congx naaiv buoqv naaiv. Mbaeqc gorx mbuo hnangv haaix mbaeqc gorx youc ginv daaih zoux camv nyungc hnangv naaiv. Mbuo ginv daaih zoux hnangv nor mbuo cingx daaih lorz duqv deix nyaanh. Kaeqv daaih mbuo yaac hnangv mbuo naaiv mienh nyei huoc naaiv ninh janx lopv lorqc mbuo yaac maaih bun janx. Janx daaih janx zungv oix nzaaux mbuo mienh ndie, ninh mbuo yangh jauv kenc. Mbuo daaih yietv mv zoux hnangv naaiv, mbuo daaih zoux mbenc ziangx hietv jienv. Hnangv mbuo yietv maaih kaeqv taux la'haaix mbaeqv longc mbu'ziex laanh mienh daaih jienv zoux, tengx cingx daaih zoux duqv benx. Hnangv maaih kaeqv camv nyei zungv heuc muoz-doic daaih tengx jienv zoux aqv. Zoux zouv nyanc la'haaix deix nyei, lorz muoz-doic daaih tengx jienv. Hnangv dauh i dauh nyei mbuo ganh biauv-ziouv zoux hnangv. Nyei zoux duqv hnangv naaic mbaeqc gorx zuqc coqv dauh zoux wuov, mbaeqc gorx hoqc haaix ndau daaih mbuo cingx hiuv duqv zoux nyei fai? Wuov coqv zoux wuov daaih maaih janx mbuox mbuo mingh, lauh mingh gan wuov tập huấn haaix deix wuov, zungv mbuox mbuox zungv hiuv duqv deix, hiuv duqv deix. Coqv zoux daaih aqc nyei hlo, mbuo gaengh maaih nyanc gorn hnangv naaiv daaih. Nyungc ih zanc naaiv mbaeqc gorx mbuo zipv kaeqv liemh ga'nyiec guoqv nyei kaeqv, jauv mbuo naaiv guoqv nyei kaeqv zorpc jienv hnangv naaic mbaeqc mbuo zuqc zoux biauv hnangv haaix nor, jauv mbuo zouv nyanc hnangv haaix nor cingx daaih horpc bun kaeqv ga'nyiec guoqv, jauv mbuo naaiv guoqv. Ga'nyiec guoqv nyei mbuo zouv yaac haiz zungv yaac haiz zouv nyei hnangv. Hietv nor daaih oix mangc mbuo nyei naaiv biauv mbuo daaih zouv hnangv mbuo loz-hnoi nor, la'guaih zouv guaih nyanc gunv baac ninh mbuo nyanc kuv nyei, ninh oix nyei. Wuov ninh mbuo daaih zaangc nyiemc, ninh mbuo zuqc zoqc nzengc nyei, kaeqv cingx daaih oix. Mbuo daaih zuqc zorc daaih, ih hnyangx zorc duqv dien, ih hnyangx zorc mv dien, manc-manc zorc zuangx biangh. Buangh zuqc naaiv i hnyangx maaih baengc zingh naaiv wuov nyei, la'buo janc la'buo daaih mv duqv taux naaiv ndau, la'buo ziouc heuc juic ndie mingh hnangv. Gorngv yie mbuo zorqv ga'sie buangh zuqc camv nyungc kouv haic. Ndau wuov dangh wuov nyei mv maaih janx daaih, yie mbuo mv maaih thu nyiemc aqv. Gongx dangv mbienv deix maaih ndie, yie heuc la'buo ga'yie wuov nyei bun bieqc ndau mạng xã hội maengc deix wuov nyei maaih duqv camv. Thời gian vừa qua này, theo cái chủ trương của trung ương cũng như là của tỉnh và thị xã thì Yiem camv jiex ei gan trung ương saengv zuov hnangv Thụy-Siec nyei jauv-zung koi zoux công nghệ số yiem deic-bung daaih fin-siec gorngv gormx, m'sieqv mienh zuqc zoux faaux du lịch gorngv ganh. Ih zanc m'sieqv mienh mbaeqv zungv haih longc Zalo, Messenger, Facebook. Da'nyeic mbaeqv m'sieqv mienh zuqc haih longc maiv dingc. Yiem naaic maaih hợp tác xã maaih cố vấn, aengx maaih hợp tác xã cộng đồng, mv maaih mbaeqv ba'laqc muoz-doic m'sieqv mienh ganh zoux ứng dụng hec da'yietv. Yie zuqc khẳng định ih zanc mbaeqv zoux benx biouv nzuonx quảng bá giới thiệu sản phẩm yiem deic-bung gorx-mbienc zoux duqv faaux longx yiem camv jiex. Hợp tác xã cũng như là của bản địa. Doic nyungc dorc mbuo zoux naaiv mbaeqv doic fih ndaangc mbuo seix zaangc guaih biouv haaix nor leh? Deix fih ndaangc wuov mbuo yaac kouv, mbuo yaac mingh zuqc mingh zoux thuê hnangv yie coux mbuo zoux duqv. Nyanc nyeic naaiv mbuo yaac mv zuqc mingh zoux thuê, mbuo yaac yiem biauv mbuo yaac lorz duqv zinh thêm gauh camv fih ndaangc wuov. Mbuo yaac mv zuqc hnangv wuov zanc nor kouv. Ih coux mbuo zoux nyanc zoux hopv yaac mv nyei, mbuo gorngv thay đổi camv fih ndaangc wuov hingv. Fih ndaangc hingv mbaeqv mbuo yaac haiz mv maaih nyaanh zinh. Mbuo gorngv hangc se gaux nyanc gunv mbuo yaac mv maaih nyaanh zinh maaiz duqv buonc zoux mbuo nyei lingh ndeic hnangv naaiv coux mbuo zoux duqv. Nyanc nyeic hnangv nor mbuo se zuqc haiz mbienc camv fih ndaangc hingv aqv. Liuz hnangv naaic mbaeqv hnangv ih zanc mbuo zoux naaiv mbaeqv oix bun baav lienh muoz-doic yiem deic-bung go fatv naaiv haic camv muoz-doic duqv hiuv taux mbuo maaih dorngc hitv kuonx jauv mbuo maaih camv nyungc congx jauv nzauc ndie la'haic naaiv mbaeqv mbuo zoux hnangv haaix bun muoz-doic duqv hiuv. Yie mbuo daaih zoux cuotv yie mbuo zuqc zoux wuov website, yie mbuo zoux jienv số điện thoại faaux gu'nyuoz mingh liuz mbaeqv yie zoux haaix ndau yie yietc zungv jienv mingh haaix ndau go mbaeqv ninh mbuo yaac hiuv duqv yie camv mbaeqv yie zoux wuov nyei số điện thoại faaux wuov Facebook, Zalo mingh mbaeqv mienh muoz-doic haaix dauh hiuv duqv ninh mbuo oix daaih naaiv hitv mbaeqv ninh mbuo yaac gọi bun yie fai ninh mbuo yaac nhắn tin daaih wuov Zalo bun yie mbaeqv yie yaac maaih deix yie mv nangc haih trả lời tin nhắn yie gorngv, gorngv nyei fiev tin nhắn yie haih zoux yie gọi trực tiếp bun ninh mbuo naaic gaax haaix hnoi ninh mbuo taux mbaeqv ninh mbuo yaac mbuox yie. Liuz naaiv hinc mbuo mangc gaax dorh zoux phòng daaih bun kaeqv hitv ganh hnangv nor oc. Bieqc phòng aqv. Ih zanc dorh mbuo zoux naaiv baav lienh yietc norm naaiv mbaeqv duqv 40 norm dorngx bun kaeqv hitv ganh. Mbuo zoux duqv 10 norm dorngx. Hnangv yiem gu'nguaaic kang ganh nyei yie mbuo duqv domh 30 laanh ninh mbuo bueix jauv jienv bueix hnangv. Yie gorngv wuov janx camv yie mbuo bueix gaax ga'ndiev kang aqv nyei bueix duqv 50 laanh. Gan janx gorngv se ứng dụng công nghệ số nor, mbaeqv bieqc daaih mbuo zoux faaux buatc ninh gauh zoux duqv benx ziouv doic fih ndaangc hnangv nor. Hnangv fih ndaangc aqv mbuo zuqc maaih janx dorh daaih mbuo cingx hiuv hnangv yie coux mbaeqv mbuo zoux duqv faaux gu'nyuoz Facebook, Zalo, website naaic mbaeqv janx ganh lorz duqv buatc mbuo, mbuo yaac janx gauh maaih camv mbuo gorngv se qua công ty ninh mbuo se bun mbuo gauh zoqc hnangv janx ganh heuc zuqc diepv bun mbuo, mbuo yaac tu duqv gauh camv. Nyungc ih zanc naaiv mbaeqv mbuo zoux hnangv naaic mbaeqv ndau mbuo naaiv njang-laangc naaiv mbuo nyiemc benx nor, doqc norm fai mbuo linh gitv borng gitv tengx laanh zoux wuov. Hnangv yie mbuo naaiv gorngv maaih deix mienh muoz ninh mbuo yaac maaih dorngx bun janx bueix mbaeqv ninh mbuo yaac maaih dorngx bun nzauc sin haaix norm biauv ninh mbuo mv maaih bun janx bun dorngx janx bueix lorqc ninh mbuo maaih nzauc sin yie mbuo yietc dorh mingh wuov. Gorngv bun deix ninh mbuo yietc dauh duqv yietc dauh thu nhập deix. Nyungc zungv ba'nor duqv dorh jiex mbuo gorngv liuz zingh in nzaac ih hnoi mbuo.